Chuir daltaí as meánscoileanna Gaeltachta i gContae na Gaillimhe smaointe fiontraíochta i láthair lucht graithe inniu. Is comórtas é an clár comhlachta leis na prionsabail a bhaineanns le gnó a bhunú a mhúineadh do dhaltaí i scoileanna Gaeltachta. Siad Údarás na Gaeltachta atá i gceannas an chláir i gcomhar leis an eagraíocht Junior Achievement Ireland. Is as síol beag a fhásann na crainn is airde agus in Indreabhán inniu bhí daltaí as meánscoltacha Gaeltachta Chontae na Gaillimhe ag cur a gcuid smaointe fiontraíochta féin faoi bhráid lucht graithe. D'fhorbair daltaí Scoil Chuimsitheach Chiaráin ar an Cheathrú Rua na pléascáin folcadáin seo a bhfuil salann Epsom iontu le faoiseamh a thabhairt do mhatáin thuirseacha. cineál cheannaigh muid tá 's againn chuile shórt a tháinig a ndeachaigh isteach ann agus like bhíodh siad cinnte agus oibríonn siad go maith. Leor d'oidis chócaireachta thraidisiúnta agus nua-aimsire a réitigh daltaí Scoil Phobail Mhic Dara i gCarna. Tá muid ag iarraidh rud eicínt a mbeadh suim ag daoine ann agus go háirithe daoine gan Béarla láidir acu like b'fhéidir nach dtuigeann an téarmaíocht a bhíonn sna leabhartha cócaireachta atá scríofa i mBéarla. Siad daltaí Choláiste Chroí Mhuire sa Spidéal a d'fhorbair an cluiche foghlama agus ceistiúcháin Greadadh, a bhfuil cosúlacht aige leis an chluiche Headbands. Tá sé dírithe le haghaidh na mbunscoileanna agus na naíonra agus bheadh sé an-úsáideach, tá sé áis sa rang nuair a chuir muid ceisteanna ar na múinteoirí, ceap siad é sin agus bheadh sé éifeachtach le haghaidh daoine atá deacrachtaí foghlama acu. 530 dalta i seacht gcontae éagsúla Gaeltachta a bhí páirteach sa chomórtas, a dhíríonn ar na bunphrionsabail a bhaineann le gnoithe a bhunú. Siad Údarás na Gaeltachta atá i gceannas air i gcomhar leis an eagraíocht Junior Achievement Ireland. Bíonn cur ceiste ann an bhfuil an smaoineamh go maith, an bhfuil margadh don táirge nó an féidir liom slí mhaireachtáil a bhaint as agus bheadh sé suas dúinne misneach a thabhairt dóibh agus cúnamh a thabhairt dóibh na smaointe atá acu a fhorbairt. Seans iontach do na daltaí na scileanna pearsanta a forbairt so caithfidh siad taispeántais gnó a dhéanamh os comhair slua mór agus de ghnáth ní bhíonn seans ag na daltaí é sin a dhéanamh. Rachaidh na buaiteoirí ar aghaidh chuig an chraobh náisiúnta níos moille an mhí seo. Sarah Ní Mhonacháin, Nuacht TG4, in Indreabhán i gContae na Gaillimhe.